Wang Pednon. Tara langsung juta ngaklam along. Dikebra troksi yang deng Karbi resunum surong aje katalon along. Jutang jubat henlok kaya jithe lapen pinding sumpot henok kaya araje. Kasi Wang Pednon so Karbi arad doan. Jutang jubat pinding sumpot lapen lamet lamchong picar lunang lapen intur pon lunang. Kad news sepitung ahin pe. Kebra troksi ang deng Karbi sunim surong aje. Ahir jumi lapen akardom angko dari iglo kado kabe akanta kardom. Convening Committee for Unification at tumpen ghonta kep aphan Karbi ang longkangkir kepha. Assam Cancer Care Cup Foundation pen difu rong sopi along armu cejeng kibi. KSA lapen AKA Celang Pet EM Sarbananda Sanwar lapen CEM Tuliram rong hangaphan panongsi pinpur alo kapajir. Kardom Karbi Prime Time along pen nilisami rani timungpi non beer tang ton pen arjuik tha. Assam Cabinet Atumpen Hills Areas Department HAD po alar 6 Sidurs Areas Department bukelar ajok. Convening Committee for Unification Atumpen Chekroi don thek the pupen DPCK along perangke ame ing niponsi thang niphai kre ke thom arni ada porphai phopen arni kang sam porphai ke thom an ghonta kep apharman kangkir kepha. CCU Chief Convener Saising Rongpi lapin ari sang ho tumben ke pachini ponke laso alama puthak mentunita chikroidun thekthi lapin Karbi Anglong Autonomous Council abi tum jongsi irui angbong claim ponpi puti soda kachesong padupon ang kokpo break jam hamphang asong doana phanta laso kachesong along kachirap dunjia phanta pachini ponthu ilitum elected atum kon ma tu MLA bang phodo itum malong dimaso pen Karbi bang pli lapet and seals dimaso pen inur lapel itum MP do apel ada itum councilor ang do tum elected tuman nona masi paprap jin pen unbote iruyang bong within a week Guwahati damsi la sobang pachiri video fan alang tum claim am nai kali pulote ladak Karbi make ladak la so puthak bopi soluk soda gokok pote la so responsibility bangke la gasam government uchi anai la pen Karbi KC atum pen chenglok la pen MLA atum MP tu elected atum la sobang dudun joy pyong josi dudun joy la tu yung si archa konde la so puthak protest unde review phanong si la so puthak alang tu thak le unde pote lito puthak hi pet alang tu phanta chesong na kokpo la pen la so chesong ba ke la ba ke khai phan si ke lang ra ang song pen na ga ber thi pa phan ki bo i asom tira bang mari itum chechang loi lo la si don bang ke chechang de lo la so phi jong si itum ilto momunit ta koi dun bom pulote Karbi Anglong la CCU be cheglok la katak ke doan asong rachania song la pen hamphang asong logo chale asong kato hena ilto epilog la si dilto pena babong pena porphai phopen porphai ke thoman phopen ke thoman donta kep akangkir litu patoji la silakan to kabe domhan bangta la solong dang chap dia fan ne to mahin CCU he chudeni lo la pela solong ma ka do tum chiri pe khailam do ilitum josi la soja ko yosi pibom lo pote pachiru bom lo pote la bangal to Karbi khai bangke ilitum jakong ponche po mo phe bangke cha tak thai la sila so khailam do longrialam do la pe ilitum ambana pengalam do la si ilitum yosi la so bo phiang so pe yosi ilitum ma jakong nang thibom chi ne pin pe pulu tela ba chok de la sela tum la so dison en yako ilitum la so men la le yako abangke tak council fan Karbi Anglong ran phanta la tum arjuna ya polo Halapu Assam Cabinet Atumpen Hills Area Department Polar 6 Sedal Areas Department Pukilarkin Ning Duglo Lapen Chidon Dun Thekthi Pusi KSA Kongchun Bang Thangsing Timungpen Pachini 6 Sedal aja kong bom lo panutin na chini lo
hala bangso situ lo jakong bom lo la penon kasik sakji ang ling topik lang tu ang bong kami North Henjong Government of Assam pen assembly long kasirai pon alam the ki tok pon je HED department ke non ke pavedet po ke Karbi lo chole song pen ke ning tu cepat lang lo la pen jong si Karbiang long di mahasau pangrumpet la bangko ailele la HED apan kekhang hekti belum te alang di tunta hekten nai la pen kaselet nai la pen khai kachingol hekten nai leaders dok sini tu dak Karbi lo chole song na hok athe 62 aja kong nang pidet tame la bangsu HED minister la hini district ki panong piating mesti kona ningkan peni la bangsu ting si tu claim lo dam lo chulong lo binaan la development dalo no la bangsu angbong kami Assam government pen la bangsu HED department ki pavedet ke la bangti ning duk me la pen jong sa kinang sot kolong te Karbi lo chole song hin pen mo ki wang jilangan ni kami ditum la bangsu HED department kachi wanjia phan dilum kachi song bang kai kachi sigding di la bangsu press meet no beninje pon itu tak kep kepon alang ditum ta ahok pet akhang si kamat thalo kasi hala bangsu kepon no ke solidarity ke Karbi lo chole song hin bang ke tolo athe alang ni tum tame mithang ajong jung hole claim kali la bangsu a district la bangsu long ri litum moki bang jilar ni ta nono teng nona amang si dunangji moki mata pense lang no kepon lo kasi ana so kontak kepon lo ke dilita kacirap kacitu pen chenglok mujak kong orang tame litum tisik sidang mang ke kaita tisik ding lo ni je pon tu Lapen Karbi Anglong District Congress Committee KSYC Lapen KFA tumpen amithang sai hemalong Phirangkiamai padupon Phirangkiamai along Hills Area Department ke papraiji puke asapta chekroidun thekthei EM Barim Roton inti KSYC akongchun bang dipul piso Lapen KFA amai phut tingkuin tia tumpen Phirangkiamai long pachini dai ko Karbi Anglong unnoti hole ohom unnoti hobo blikon hetu kane etu that spirit should be always there, this should continue. Itu karena heblag itu BJP decision je itia heblag loi pura to ami condemn korisu and we will not let this happen. And this is a high time that every person, every individual mat matibo lage. BJP hokole te jikita councilor buhi ase MLA kita amar in the government. In spite of being in the government, if some decision is taken against the interests of the people of Karbi Anglong or for the hills area, they should raise their voice and oppose to this decision. Itu ami bisaisu oppose koribo lage. Jodi hitu amar interest to preserve nohoy, amar bhalor kare nohoy, chupchap kyo bhui ase. Why did the people of Karbi Anglong elect you? You are being elected to serve the people of Karbi Anglong, and you have been mandated to fulfill the aspiration of the people of Karbi Anglong, the hills area. Itu ami bisaisu. Nilitum ningduk cepat lang lo, je ilitum laso HED kami pen ilitum kebang year ni itum future bang ilitum han kemisan ang tek kali pusin ilitum mathadam lo lasin ilitum condemn lo congress way it condemn lo lapen nilitum ake hai HED minister Subrong Hangapan resignation GP nei pusin ilitum to protest against the attitude of the state cabinet, the decision of the state cabinet. Alang litum la so decision kiana puthak to protest against this alang li resignation CP nai pusi nilitum KSYC lapen KFA tum sudak pen pachini la litum tame sorwana nor akai chief minister sorwana sondal no la so puthak uthot ke khang tu ye phan alang litum Prabjin pen cingki damnai pusi nilitum somnia hin pen pachini la Assam Cancer Center Foundation pen Dipu Medical College and Hospital pen Dipu rongsopi am thang ni phai kre hini ani armu chejeng padosi phere meme cancer aputhak chirok tokasai pado Cancer kiso phere meme laso kiso pen kachingrai thekji aphan Assam Cancer Care Foundation pen chirok tok asai dengsi Dipu Medical College and Hospital pen Dipu rongsopian armu kachejeng padolo
Medical College Deputy Superintendent Dr. Ratul Thakur pen ke pangching alaso armu ke cheng along Karbi lo Charlie asong sing mira bang lapen Assam Cancer Care Foundation achokamar sai pru aton chitongdon armu ke cheng along cancer pen ke ching rai thikji aphan rad aphan lota pajir lapen armu ke cheng asai puthat armu ke cheng ki pangching adin thot pajudang thu Karbi lo Charlie asong lapen ahoy kaching tur ame chelang pet pen thang ni phai kre hini arni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowar lapen CEM Tuliram Ronghang aphan panong si Hamren Deputy Commissioner Asa Hemalong ADC Manas Das Arideng Pinpur alo kapajirdam aberta pherangke hundor kropen berdanang pale Karbi lo Charlie asong lapen ahoy kaching thur amaya tumpen Assam Meghalaya ahoy kido arat atum akisung aputhak son kri hinyalam the prapjin pen saideng ponangji pusi pinpur alo along sigjit pen kijong padupon pinpur alo kipajir damajai meg along KSA achun bang ajoy ingti KSA bidisar sar sing ingleng KSA Hamren District Committee amai phu ram sing tokbi KSA bidisar borsing gathar lapen AKA bidisar morning star terang tum chitongdon alang lituma ke mangalam thei KSA bidisar pen kaning jela puson henlo 1951 ilitum district chilong det pen a phit pinian ilitum kache theklong bangke dak ilitum along ri kachari a sarkar atum kaning joy no ajok ilitum along ri adui ahoy ke raikom avidet aso sunitum theklong lo lapen ilitum along ri kang thurji phan ke claim ke damnang ji aja kong anda pini bai tum council along avidet aso sunitum theklong lo la so posi pinitum theklong jasse med meghaloi pen ahoy no la khirmi khat khasla a hawar along bangke Meghalaya Sarkar pen kilometer crazy Karbi anglong arlo nanglu chok sidak mukoilum police station along pen mosi tawar ki buipon kapang cheng Meghalaya Sarkar tum khat khasla hawar long bang tan tum theglong lo Meghalaya Sarkar pen si high school nang ki kim Meghalaya Sarkar pen sala dal ICDS ahem nang ki kim la pen ke khat khasla khirmi pujot kali pinilapu tapat lang ke roi tum theglong lo je apong Meghalaya Sarkar pen amasi ladak tovar nang kaselam punon rihingami nang kipi punon lapen ke ason mane lang ki juna schemes lai nang kipi punon son tum theglong lo la sila bangke Assam sarkar mate Karbi anglong sarkar kachari ki do tum kaning joy no pen halaso ahawar kachirai dun thek the apodlo lapen ilitum ahoilong ki du la sarap tum na kang thurponji phan sarkar pen thangna developmental schemes kavidet ajoy nesi Meghalaya sarkar dak nang kachi jok Meghalaya sarkar pana nang kachi jok dun bangke isewar sailong lokason lo la tuma diman bangla hello je non Meghalaya sarkar pen ki buibom atowar kilometer crazy Karbi anglong nang chok se ki kimpon la mukoilum thana lo men kapang cheng pon atowar ki kimbom mangnon ba ing tonai hini ne tum pui bangla hello je Karbi anglong adui hoy ke raikom thibji phan ahoy binong along khat khasla along police station donangji mukro along police outpost donangji lapen ke khirmi mukoilum bela so isi thedung kilometer throk sikep ise hawar hala so along ke doara tumbangke ke suga chelanga thaibe logacharli war saevi la supose tuma diman ke lahailo je khirmi long masi isi hospital kimpini sarkar pen lapen kacharli war sai phasam letum higher secondary ana school bangke sarkar penon mat kimpini lapen tum chuning rilo Assam sarkar phanje chief minister ake haye methang mat wangsi la so bordar Meghalaya sorpen ko amanang parlu halaso adui ahoy nangke lang vegji phan Assam sarkar chief minister phanel dum si chuniri lo lapen halabangso chief minister adui nangke lang a program long Karbi long doan ratcharia song lapen ke hamphang song phanta hang ponsi damra petnai busini tu malang li phanta chuniri ponji si jasse met pinili tu madiman bangke lahen lo la silali tu madiman mukhajong si sarkar pen pachunche khat khasla long ta police station nang kimke police outpost nang kimke hospital nang kimke lapen ke dak isi dulang UKT umpanai khanduli lapen ke tapat abordar road sabang dak bhaya khirmi khat khasla pen habotera lang so ani tum extend nai busi si demand ponlo lapen kheruni pen khat khasla an ke dama phani si two-way roads Assam sarkar pen non ba Karbi anglong sarkar pen non mal ba so two-way roads ki kimponji phan niltuma hin pen isi demand ponlo pen la so demand puthak jong si non ke dobo ma sarkar tum ke klempang cheng pon pe pulo tangte niltum lahaya demand ka pa chunji phan prabjin pen nitum isi ingtangra ka kache song niltuma hin pen deng ponji la bangke sarkar tum pachini pon daklo Bitung Rengthama constituency angkang kedam tang suri hini ra ingkoi pen ingkoi ra isi anikana pharman sarkar pen ke rap asai momati scheme ke deng pen ke claim ke patang tang an kang pu ajai mek padopon
Bithung ring thama angkang kahumri pado ponsi kitching si long pho dim waiting shed power block long ni lapen long ni rong kerhem kang pu pado pon adon thu ki ju si kolonga nepalia rong along buddhist temple ki kimje phanta long e som tekang long e ki som amai long buddhist temple ningkan ni siang bong ki kim kerang petang je aphan lamjak pitekang labang so amai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen MLA kilik aprangke voring hour saya hin bang jok aphan sitami pipon thek thilupu klardak pen than pachini labang soa sayang deng board chairman Detolar Hasnu Pranab Rongphar VDC chairman Ramson Rongpi DMB commissioner Serlong Kibe lapen ketheke deng atum chitongdon Kosubari Higher Secondary School Pathu Aklam Tamurpur along Thang ni Phai Krehini Arni Surihini ra inkora AC Aninkana Farman All Assam Junior Inter District Girls Kabaddi Championship kang pupon abirta cut news asa hemalong birtanang pale All Assam Kabaddi Association pen kachipati kipedu ponjia sailong Tamulpur District Sport Association pen kipatir pipon along Kosubari Juwak Sangha tumpen chirap chitodon All Assam Junior Inter District Girls Kabaddi Championship kang puamailong aluhi sarpuaman pen BTC Chief Promote Boro Abarim Rajya Sabha MP Biswajit Daimari AOA Dunmei Phu Bisnu Ram Nunisa Senior Sport Journalist Pulin Saha lapen All Assam Kabaddi Association Achunbang Abdul Rahman lapen All Assam Kabaddi Association Klembang Phu Tirikam Amayalong Klembang Phu Bang Pipen Chenglok Manager Coach Technical Official lapen Sport Journalist atum chitongdon Non malam so pora phan bir tamu ington pon iksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Sir Production pen kason se pon rasik bu video album non thang chikluang bong Sir Production YouTube channel long phet pon long pon video album long che parjan bang phu bang phila ke general son hansi lapen nirmili taron pe Lunse po lapen music ni lake sonje dronghang lapen nitip tumung pe lapen music apang ke horen tokpi lapen lapang so video album produce lake prima teron pie hin pen Sarah license holder private security agency regulations 8/2005 head office Defu Karbi Anglong Assam For more info, contact Bimol Killing 93906-32433 or mail at bimolkillingk7@gmail.com. Your every move are noticed and will take you to the next level. Minga ji thendo putang te tunwek ji nang ken kamalong si nang kai ji theklong ji You can make your future bright from here on. Suri dansara tum esona kimang pen laso ke mang ke kache pahai hanlo Dance Karbi Anglong Dance Season 5 is your turn. Ru Samson Singing Tea Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6008188947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5 only on Cut Television's network. Dihena mo phit puthot birta long wangthulo Bokolia Police Station kapalo thang ni phaikre ECR ni patra disa European kecho ahi thipen kedam bom ihum atempo aphan ke prap hektik atrak ke tongdun ajok bangpho areng ahu kiso abirta pherang ke raju katharpen birtanang pale
Patra Disa Hithi Irui Kichoi Hithi Kidunpen, Mithangai Hemanat Kachidambom, National Highway 36 Kachilenga toward Pialong Ihuma Tempo Pan, Keprap Tektik Atrakitong Dunajok Bang Poatum Arenga Hukiso. Truck Kate Barabang Adima Longpen Kadrisita, Bokolia Police Atun Truck K Police Station along Ponde Lupusi Perangke Tumpen Pachini. Truck number lake AS01GC3394 Pusi Pangtek Pondo. Arenga Hukiso Atumpan Bokolia Sekilang Ahamalong Si Sekilang Apan Pondo. Arenga Hukiso Bang Po Ang Bongpen Inut Abang Pinangan Arenga Huso Lupusi Birtarib Dunlong. Prime time Birta Bang Kelapang Sikang Tonpon Iklok Dometagmi Kurang Tu.